mamy znów nasze ukochane MMA, tym razem pojedynek w kategorii 77 kg. I rozpoczynamy. Podopieczny Damiana Herczyka dobrze kontruje, teraz rusza sam do przodu. I mamy ładny middle kick w wykonaniu Cypriana Wichera. Dynamicznie zaczęli bardzo ta walka na wysokim tempie od samego początku. Tak, tu nie ma żadnej... Teraz tam na rezerwaniu Sławek poczęstował podbródkiem swojego przeciwnika. Tu nie ma kalkulacji, to jest tylko czysta walka. Jeden i drugi chcą zdecydowanie wygrać tą walkę przed czasem. Mamy już pierwsze oznaki krwi na twarzy Cypriana Wichera. Ładny front kick w wykonaniu Sławomira Pachny. Obaj na środku troszeczkę zatrzymali się, ale zaraz jak rozpędzi... Pierwszy po sprowadzeniu ruszył Cyprian Wicher, ale nie było to takie dobre. I znowu ten sierpowy i dwa razy front kick na twarz, który wymierza Sławomir Pachny. Są naprawdę bardzo skuteczne kombinacje. Dobry low kick na łydkę w wykonaniu Cypriana. Bardzo dynamiczna walka, bardzo dynamiczne ciosy. Tam każdy cios może siać spustoszenie. Tak, ładny znowu ten low kick w wykonaniu Cypriana na łydkę. Ale ten podbródek, drugi podbródek dochodzi do głowy Cypriana Wichra. Tak, Sławomir Pachny bardzo dobrze tutaj pracuje pięściarsko, naprawdę jestem zachwycony. Tak, kolejny podbródek. Szuka tych podbródków na rozerwaniu w takim krótkim półdystansie. Bardzo fajnie robi to robotę. Widzimy ślady już na twarzy, krew lecącą z nosa Cypriana Wichera. Tak, trybuny niosą tutaj Sławka naprawdę, a on rozpędza się coraz bardziej. Zamknął pod siatką Cypriana, który już dłuższy czas tam przebywa. Mocne teraz okopywanie nogi, łydki. Ale piękny podbródkowy, mamy koniec! Tak jest, tak jak mówiłem, te podbródki tutaj zrobiły robotę, świetnie te podbródki wsadzał i znajdywał miejsce w idealnych momentach, kiedy je puszczać. No i mamy trzecią walkę dzisiejszej gali Silesian MMA 17 zakończoną przed czasem. Trener Herczyk może być zadowolony, naprawdę jego zawodnicy idą dzisiaj jak burza. Sławomir Pachny odnosi pierwsze zwycięstwo w MMA. Wielkie brawa, naprawdę wow! Sławek jeszcze wskakuje na siatkę do swoich kibiców, którzy odśpiewują mu w glorii chwały. Wielkie brawa dla zwycięzcy. Sławomir Pachny pokonuje w pierwszej rundzie przed czasem Cypriana Wichera. Naprawdę, takich kibiców mieć to duży skarb. Tak, tak. Przenosimy się już do oktagonu, gdzie konferencjer ogłosi oficjalny werdykt tego starcia. Panie i panowie, przez nokaut w pierwszej rundzie wygrywa Sławomir Pachny!